Lub tsheb no nws txog ntawm no nws cia li ntxeev no na. Lub tsheb no yog cov tsheb uas tov xi mas, thau lub niag thoob loj loj nws tov xi mas hauv na, nws tov nws na, nws tov nws es mus txog chaw ces nws cia li laub rau lawv ua ke xwb na. Txog ntawm no nws cia li ntxeev, lub maiv tsis tuag li na, maiv tsis tuag li ces lub log nws kiv nws li na. Lub log nws kiv nws na, nws kiv nws li no na, tsis tuag li os. Ces tsis pom qab cas ne, tua tsis tau na tam sim no na. Nrov nws li os. Tsheb nrov to tsheb tuag. Nrov nrov ces txog lub sij hawm no ces cia li ncho pa lawm, xyov tias yog nws kub hnyiab los xyov yog cas, kuj tsis kub hnyiab tsis ua cas tab sis nrov nrov es cia li ncho pa li no na, ncho pa dub nciab cuag sawv quav nyab na. Nyab Laj lub tsheb tuag tas. Nws ncho ncho pa li no tag ces ib ntsis nws cia tuag na. Xyov yog ua cas ua ncho pa loj luaj na. Tua tsis tau li os. Tam sim no ces tsis pom qab ua cas rau ces lawv ces muab cov xi mas, cov xi mas thiab cov pob zeb uas nyob rau hauv lub thoob loj ntawd lawv ces muab kaum, ces muab kaum tawm na, muab kaum tawm sab nraud yuav muab lub tsheb tsa na. Cov pob zeb nyob hauv mas nchav dhau na. Yog lawv tab tom kaum cov pob zeb ntawd tawm na. Tsis muaj maiv tsa thiab, tsuas yuav muab ob lub maiv kaum no tsa xwb na, tab sis ces lawv kaum cov pob zeb hauv tag tso. Lub thoob mas zaub li no xwb, lawv tseem tab tom kaum hauv na. Yog lawv tso dej mus yaug rau hauv lub thoob ntawd na, kaum kom suab zeb pov tseg na. Ntxeev li no na. Plaub teg plaub tawm tag no, lub tsheb yog yam no ne, ib yam lub pem toj no ne. Lub tsheb yog yam uas ib yam lub pem toj no ne, cov tov xi mas laub rau kev no ne, yog yam ntawd ntag. Lub no ntxeev ces lawv ho kom rau lwm lub tuaj ne, lub pem no tuaj ne. Ntxeev li no ces tom qab cas ua li ne, ces pliag lawv tsa saib puas tau ne. Ces no ces lawv tab tom muab cov xuab zeb tej xi mas uas lawv tov tau rau hauv muab kaum pov tseg ne, muab kaum pov tseg mam tsa thiaj tsis hnyav no ne. Txaus ntshai kawg kiag, lub tsheb loj tag npaum no ntxeev mas muaj kev tag nrho na. No ib yam lawv tsa lawm, lawv pab tau tsa ne. Ib lub maiv kaum tuaj pem rub ne, lawv muab khi dua rau. Ib lub maiv kaum tuaj pem rub ho ib lub tuaj nram no pab txhawb na. Ib lub pem no pab rub, lub tuaj nram no pab tsa na. Tab sis hnyav kawg kiag ne, tsis ua zog li os. Hnyav kawg nkaus ne, tsa tsis tau li ne. Ob lub diam tab mas tsis ua zog li os. Hnyav kawg nkaus ne. Tsis lum. Ob lub maiv kaum no tsis zoo kawg, tsis zoo li lub tsheb no loj dhau, tsis tau hauj lwm li. Lub pem los siv zog rub tag zog li, lub nram no los siv zog thawb tag zog kom nws sawv tab sis tsis sawv li ne. Lub nram no ces nyob ua ntawm no ces nws tsis tshua zoo. Rub ces ob lub tuaj pem huv si os. Ob lub maiv kaum tuaj pem xuas dua rub si na. Tsis sawv li ntag os. Ob lub maiv kaum diam tab rub tsis tau lub tsheb los sawv na, hnyav kawg nkaus na. Ob lub maiv rub lawm. Lub thoob no kav loj li. Ob lub maiv tsa lawm. Lub tsheb los loj thiab. Sawv li. Tsis sawv li. Nyab kawg lawm, tsis sawv lawm. Nyab kawg nkaus li. Ob lub sib zog rub tshaj plaws tsis tau li na, zaum no lawv ho hloov dua tswv yim na. Rub tsis tau li os, zaum no ho hloov dua tswv yim na, thim dua pem qhov na. Zaum no thim tau rov qab rub dua na. Tsis tau li na. Nyab kawg nkaus na. Sib zog li na. Nyab tshaj plaws li. Ob lub maiv no yeej tag zog lawm os. Tsis tau li na. Ces no rub rub li no tsis tau es, ces xyov lawv ho yuav nrhiav tswv yim li cas no, ntshe ho yuav hu dua lwm lub maiv rau txhab ntxiv thiab los yog li cas na. Kuv tsuas tso li no rau peb sawv daws saib. Ua tsaug, sawv daws nyob zoo.